ida, kalaman ita Na'i ne'ebé simu kaer hotu Aman nian. Na'i hatudu klaran luan ba inan Señora Florentina Smith, ohin ami hasa'e sakrifísiu ida-ne'e nia ne'e, hodi husu tulun ba nia. Nia la halo tuir karik ka fó nia hakarak nia sala ba halo aat, ami, Maromak, ita futar laran luan, karik luan, nia sala ida-ne'e. Ami rona dehan Na'i Jesus Kristu, Oan Maromak, ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak lori ho imi. Hasa'e imi-nia liman ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak rohan-laek ikus-na'in. Agradese ita nafatin husu tulun ba ita. Ne'e maka knaar loloos ami nasaun. Hodi Kristu ami Na'i. Iha nia nabilan ona mai ami nia konsolu Eukaristia. Iha laran susar tanba nia korpu sei mate, ami haksolok tan iha membru moris nia manán. Maski ne'ebé iha ita, Na'i, moris rohan la na'as, maibé ho de'it ilas foun. Moris ka rai ne'e ho nia, moris fatin rohan-laek ami sei hetan nia lalehan. Tanba ne'e, hamutuk ho anju no kantu sira, ho klibur tomak lalehan nian, ami hafatin sira glória hodi hananu. Na'i Ita-Boot haree Santa Cruz, Ita haree matan dois. Halo katak sira ita-nia espíritu. Atu sira bele fila mai ami ba Jesus Kristu, nia futar-isin no raan. Iha oras ne'ebé nia sarani raan, ho grasa simu terus mate. Hola tiha paun, rai bensaun, simu fali, fó ba eskolante sira. Simu ba hotu-hotu. Ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sei sarani ba mate. Nune'e mós han kalan tiha, nia kaer tiha kális ida-ne'e hodi agradese fó tiha nia ba eskolante sira. Simu ba hotu-hotu. Ne'e kális ha'u-nia raan, raan aliansa foun rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nakfakar ba susar. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Na'i Ala-Sien, halo nia ida-idak ho nia mate no moris. Ameasa ba ita fó moris nian no kálice nasoin. Ami agradese ita tanba ita-boot simu ami, servi ita iha mistériu santu ida-ne'e. Ami haraik an tebes, rona ba ita, atu simu daudaun Kristu, Kristu no Ran, Espíritu Santu bele liu ami hamutuk iha isin-lolon ida-ne'e. Na'i, hanoin metin ba ita-nia Igreja namkari lembur rai, hakmanek nia ho karidade, hodi livra hamutuk ho Amu Papa nian 65, ami-nia Arsebispu Virgílio Kardeál, ho sira hotu ne'ebé haknaar ba ita-nia povu. Hanoin netik ita atan feto, Florentina da Conceição Pereira Martins Pinto. Ne'ebé ohin ita-boot bolu ona mai. Tuir ona Kristu ida iha mate, bele hamutuk ho Kristu iha moris nian. Ami mós ba oan feto sira ne'ebé mate tiha ona ho nia moris di'ak, no sira ne'ebé husi ona mundu ne'e, hodi la rua, simu sira ba iha koroa nian. Na'i, ita la rua mai ami. Na'i, basa atu ami hetan fatin iha moris rohan-laek. Hamutuk ho Virjen Maria, Maromak nia Inan, ho nia kaben São José, ho rahun-kmanek apóstolu sira no santu hotu-hotu. Bele moris no ita-nia mundu hotu. Manán no ha'u ita, hodi Jesus Kristu. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba ita Maromak ita Apá, hamutuk ho Espíritu Santu, ai no glória tomak, oras ne'e no nafatin. Ne'e ba ita, maluk doben sira, hamutuk mai hasai ita-nia hamutuk no Na'i. Na'i, hasai ami husi ita-nia kraik dame mai ita-nia moris no atu hetan liafuan husi ita-nia laran luar, ami bele sai husi sala luar ho hasusar. Wainhira ami hetan Jesus Kristu, Na'i, ita-nia Na'i, no glória. ne'ebé duna ona ba ita-nia apóstolu sira. Ha'u rai daudaun ne'e, fó hela imi ha'u dame. Keta hamate ami-nia sala, maibé hamate imi-nia fé fiar ba. Rai ita-nia unidade no dame lori hakarak. Ita rona ho Aman, no Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame, hodi nafatin ho ita. Rahun di'ak ba sira ne'ebé tama ona ba hamkalan Na'i. Ne'e ha'u Maromak be asu mundu. Mai ita reza. Na'i, ho sakramentu Kristu Ekaristian no karau nian ne'ebé nia husik mai ami nu'udar Tukai ba moris no halai, ami harohan. Tulun ami-nia maluk mate nian, lori nia ressurreisaun ba ita ba Kristu, atu bele hola parte iha meza reinu lalehan nian. Ami harohan ne'e liuliu Na'i Jesus Kristu, ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Molok ita fahe malu, ita fó ita-nia kumprimentu despedida ba ita-nia maluk ne'e. Serimónia ne'e adeus despedida ona, ne'ebé hatudu ita-nia domin loos nian. Fó klaru uitoan ba ita-nia Deus, ho fiar metin katak loron ida ita sei hetan malu fali ho nia iha Aman-doben lalehan nian. Iha ne'ebá, Kristu nia domin ne'ebé manán ba hotu sei halo mate sei moris ba hamlaha. Maromak nia santu sira mai tulun nia ba, Na'i nia anju sira mai hasoru nia ba. Kristu ne'ebé koru ó simu ó ba, anju sira lori ó ba hamutuk ho Abraão. Na'i halo nia deskansa tinan ba tinan, iha rohan nabilan rohan-laek. Na'i, ami entrega ba Ita-Boot ita-nia atan, Florentina da Conceição Pereira Martins Smith, nia klamar. Atu nia mate ona husi mundu, bele moris hi'as ho Ita-Boot. Ho laran-luak, haraik katuas ba nia sala ida ne'ebé nia ho fila-laek halo tiha ona karik. Oras ne'e, haraik dame no moris rohan-laek ba nia. Ami harohan ne'e ba Na'i Jesus Kristu, ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak lori ho imi. Maromak Uitoan Na'i haraik bensaun ba imi, Padre, Filho e Espírito Santo. Amen. Ha'u lori família tomak, saudoza Florentina da Conceição Pereira Martins Smith, nia família hotu, ulukna'in agradese ba Amu Dom Virgílio Carvalho Carmo, Arsebispu Dioseze Dili, ho amu selebrante sira hotu, amu selebrante sira hotu, ba Na'i Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo, ho espoza, ho membrus Komité Sentrál Fretilin tomak, membrus da FDT, ba Exelénsia reprezentante Parlamentu Nasionál karik, ba grupu eskuteirus, ne'ebé maka durante loron hira, kalan hira, hamutuk ho ami iha Matilda nia fatin, apoia ba família tomak durante loron hira. Agradese mós ba kolega, amigus, parentes sira hotu ne'ebé maka ohin hamutuk ho ami, família ne'e, asiste selebrasaun misa funerál ne'e, i atu informa katak misa hotu, ita sei sai husi igreja, ita sei lori saudoza nia isin-mate, sei bá iha sede Konsellu Komité de Libertasaun Nasionál iha Comoro, ita presta tiha omenajen, sei mai iha Komité Sentrál Fretilin, hodi mós onra, presta omenajen ba saudoza, depois Komité Sentrál Fretilin sei mai iha Parlamentu Nasionál, hodi prestasaun de votus de pesar iha Maputo, Parlamentu Nasionál. Ba ninia família, konvidadu sira, kolegas, amigus, ne'ebé atu akompaña karik, bele akompaña, ba famílias sei organiza iha uma, ho transporte sira-ne'ebé mak orsida sei prepara iha uma, sai husi uma, bá kedas iha Jardim dos Heróis Metinaro. Ba grupu eskuteiru, ami prepara ona bus husi Parlamentu Nasionál, no minibus ida husi Parlamentu Nasionál, minibus ne'e ba grupu eskuteiru ne'ebé mak orsida sei apoia ba kaixaun. Ne'e mak ami organiza, dala ida lori família tomak nia agradese ba kontribuisaun, kontribuisaun morál, espirituál, materiál, ne'ebé mak fó ba ami durante tempu ne'e. Obrigadu wa'in. Amu Dom Virgílio Carvalho, selebrante sira hotu, ami agradese. Obrigadu. Misa hotu ona, ba Amu Maromak. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Televizaun, sira-ne'e mak misa ikus ba ita-nia saudoza Florentina Smith ne'e mate isin iha Igreja Balide, Dili. Di'ak, ne'e mak transporte no mós transporte no mós ai-funan sira ne'ebé maka sei orsida sei lori ba iha Metinaro ne'e, sei hetan fó bensaun husi Amu mós. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata mai ita-boot sira relasiona ho misa ba ita-nia saudoza Florentina Smith iha Igreja Balide, Dili. Ho ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.